Azab aibó kene? Basibálla azab aiyé kene? Basibálla azabottún basibá kene? Hoiyé de cíka dibo. یہ کیا ہے؟ قرآن پاک۔ Madrasa, dorhari ne dorhari? Hon nombor? Há? Nai, ebe nombor. Nombor kene zaibo? Madrasa cíkka dui nombori. Maincé hoó de nombor cíkka ói, madrasa no nai. Nai, nombor sára cíkka madrasa. Nombor dile fare, nombor dile fare de hoó. Ekzon cótor maze 90 óiye ek nombor. Ar ekzone 100-or maze 6 faiyé. Hon nombor? Duniyar zama faki sob zonore pordesi hoó de. Musafir. Dada ekzon hoiya koborostan zaitam na, hoi no fare. Duniyar hono manúc, añí e decót táikkum, Amerika, London, Frans, hoi no faribo. Zai hobe. Zat asé. Tóile ek cáire hoó de, دنیا کی ہے مسافر۔ Hoto hoiye. Ite no buzé to, hoi na. To siya bile hoto. دنیا کی ہے مسافر، جاری تیرا سفر ہے، باقی رہا نہ کوئی منزل تیرا قبر ہے۔ قبر جگہ ہو، برزخ پہ چلنے والے، یہ جا تیرا نگر ہے۔ دل میں رکھنا ہر دم، سامنے تیرا حشر ہے۔ Hácor moidanot zaiba, میدان پہ گھومنے والے، کھلا ہوا سطر سے۔ Fen ten duba tuba nai. Bekkún ulonga hácor moidanot. Bengol gol gol hotá. Dóre dikká kiyá? Atta atta atta. میدان پہ گھومنے والے، کھلا ہوا سطر سے، جلدی سے چل کے آ تو، پل پہ تیرا گزر ہے۔ Bridge kárab óiye. Pul kárab. Nai kena laibo. Ere bole ase hote tole. Oke lagise. Hote zami nai ere. Rasta ko. Háta bolam biya to rasta ere laibo. Daragan nai. Pul sára ujjol no lagiyó. پل پہ گزرنے والے، نیچے تیرا خطر ہے۔ ایمان عمل سے آ تو، جنت تیرا ہی گھر ہے۔ Pul sárator tole agunor kondo, duzokor dara. Nirafotta, cánti saile iman amolor obosta thík gorí do. Zat asé kiyá? Tóile ze zera asé, ze hono kiyá ziyót asé, deci ne pordeci? Deci ne pordeci? Pordeci. Asol decót no zai no fari. Obosta, alhamdulillah. جوانی رفت در مستی، بہ پیری آمدہ سستی، نشد طاقت ز بدبختی، شدہ حاصل پشیمانی۔ Faglami maiye zobani giyói, gura hále gáliya giyói. Atot kissú nai, za foribo de, sofor iyan hono za zona, hono tusa saman nai. Etolla insan ekzon oforaza goittó sai, nosiyot hásil gorí fare, iyan ekkán waz. Añí ki hoitó sailám de, waz ói de. Ebar tafsir Kuran hádis, inor mani, ulama de torofa buzí giyé, nure no buzí zara añáre sai giyé, añáre sai giyé de waz ói giyé. Ye waz háli he. Hotá dui asé. Zubane kal, zubane hal. Abostá mate, mukó mate. Hodún fara fara lage de manúic asé de. Kissú goron lage niki? Bengga fosor gottí niye de. Karon seire duwa panzó sora bacca dilo na. En hoy. Gorom bátor hotá no hoy kiya, ake ban no hole to. Etolla faní, otoba hor hor. Basi giyé to, de de di, no basile hottú dibo. Otoba faite faite 9ta 10ta bazi zaibo. Ar hono sahak asé, ite beinna no zai. Ite hono sahak don noye, ar hono dinna bera bera gai boi থাকে. 10ta baze gori, 11ta 12ta gori, bacca gula nere. Kissú no hoy, kissú nere. Plastikor tola gole, dor nere gor duar zete ja. O duar bana. Sodori sahab, Abdul Samad kene dekíle, ei, ítara kissú no hoy. Bútore hoódde, era hon asós, ítara duwa bát dóra. Ítara bát maijjé na? No mage, muke no mage de. Ar hostá maijjé, uttara. Kissú bát loi, fet kaiya, longi bala, abul bire, era, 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 denya. Dekte diye no hoódde, añí tuwa no hái, añí tuwa bát dóra. Hone hoódde? Amar te hoódde. Añí uthi no hái bát. Mate dite. زبان قال سے زبان حال یہ مقدم ہے۔ Etolla hoódde añí waz goittó faro, ar obostá dahái dile, yián asól waz óibo. Waz goijjé no, waz goijjé no, waz goijjé. Tóile tafsir kissú hoó na. Madrasar jalsa, madrasar jalsa, madrasar jalsar maze madrasar hotá hoó. Fúra gile dula duzonor tarif gora óibo. Janazat gile mori giyé de ibar morsiya bilad gora óibo. Honikka zodi biyat zaiyóre ita ram mosjide ganai gana ban hane de hotá no óiye de. Eilla honikka hane de zaiyóre honikka dula báiyor premika hotá film gan hansi gana yo manje taniye. Dekíyo hotá. Madrasar, madrasar hotá. Ódor gori gori sanda loito soddo no. No. Sanda luwa no fore, sanda diya fore de buzáitam sai. Sanda luwa no fore, sanda diya fore diya buzí tam sai. Diya fore diya buzí gele ar loibolla dóra no foribo. Inna kotto diya di luwa lui lage ne, luwa lui lage ne, diya di lage? Há? Luwa lui lage ne, diya di lage? Gosto kini gosto, mas kini gosto, dór mas óile 10 tiya loi lage kini di. Nokole goma lage, tiya diba lage. Gosto fore. Age di, pise loi. Bou age ane ne sona age de? Sona pise. Sona age, bou pise. Ei monga sona, ei ken dibolo? Ami ken no hoi, ki hoi? Mashallah. Pura YouTube-or maze delam de, Facebook-or maze, tui diba faile loi to jinis. 20 tola dileo guna dilo. To nokdone baki, cash nokdone dilo. Ami ekka hamla gori abar hormana. Keno dila? Bogor dam boze. Bogor dam bozile 20 tola dite no fare. Madrasar dam bozile sanda dite no faribo, moulovittú luwa gori foribo. Maince dibo de, loibolla moulovi ókkol zebene foribo. Madrasar bostai no kule. Ei diya dibo. Ei din sona ken dili, hodai tore dahaiyo. Tore buzai hoiye to, manúc uggwá mosjidor maze azan de bole, zuan fua, biya tiya no gore, nekkar óibolla dua gore. Biya gori bade ar no hoito no. Imam sáb hoóde, hoóde tui ekta hotá azan tazan diti gola cúndor, mosjidot foóre to tui kintu fañs wokto foijjonto no, no, zuan foijjonto no, no. Huzur, kiyá no mani nai, tuáñre din, añí onoré din buzai dibo. Ki buzabi? Ek din asor ottót maze imam sábore dawot di, gorom maze nasta dawot di, cúzuk faile hána tána horai di. Imam sáb kúci. Gorom maze bou no hoóre, imam sábore dawot di diya. No diya buzí gele hotá no hoó. Boure zurur fore loti asor maze agottú gori hoiye de, bála gori ekkán azi tazi. Azi ekka to cánti lage. Zettún azi lage, zin asé zin dawa gore. Zettún bebiyore hos bála gori gori, ar ekkán na hos, ete kiya nai aziya. E, hoi maiya bo azi gele, te main dorozata gori. Hono porda torda nai. Imam sáb dawot diye dibo. Imam sáb zaiyóre foóñiccé. Dawot diye de dula, dawot diye dite zaiyóre imam sábore nibocce gola tola no mare. Maiya moto dorozat boiya. Ódore dekí, dekíyore, astagfirullah, astagfirullah. Dekí moto no hoó, hotá baade. Goli moto astagfirullah no, óita mon bole zai. Ó, eba to zeni no. Goli ere hoódde, gólor loi gólor loi dukki. Usar goródde huzure, hoódde deilam de ki computer deilam de, na kiyóre baáre dekilam de. Iyá. Dekilam de, hoódde zone computer no. Ibá hono pahárar sóbi no. Añí mosjid no zai buli hoilam no, ibá añí. Onore buzai buli añí zehón nasta tasta ditam no. Ibá ola ekku zai fariba. Ibá zai fariba. Ódore hoódde, óra India cúndor gorí gorí. Tui ki mosjid no zos? Añí tore iyór somalochona, tor hono jurur kosuri mone no goittám. India cúndor gorí gorí, añár dekké fator manúic tóra Eid foijjonto no goribo. Zota hos. 20 bori diyé de no, bafor dine sombor bekkún diya bole de hotá. Endilla cúndor óile. Kiyá? Bogor cúndor, bogor dam bólile cúnar dam homi zaibo. Madrasar dam bólile házar riyalor dam homi zaibo. Madrasar dam bólile lokkó 50,000or dam homi zaibo. Kuthi kuthi tiyar dam homi zaibo. Madrasar tiya sanda diya goródde ne lowa goródde? Hoóñtte diba? Aijja hoó na. Sókal fore. Hoóñtte diba? Nai. Madrasa কাকে বলে? Madrasa hoódde ki jinis? Boute sine, imam sábe sine. Madrasa ki jinis sini félaiye, iyór fore diya cúru. Sottogram maze uggwá dhoóñr Miya Sodori. Ek somot maze moulovi loi zai geza, mui bole moulovi dars to, moulovi loi zaito fare. Madrasa ekkán zimmadar. Ekdin hoódde, óre moulovi ókkole gore gore sanda gore de, iín hoódde dinor behurmoti no ne. Ósura nai, boiyóre ekkán biyasana goró, iín dinor beci beizzoti ór. Ek hotá 5 tiya, 10 tiya duane duane. Añí hoóidde re, yián to moulovi biyasana gorí no óibo, onora farile boiyóre biyasana goró, iín dinor beci beizzoti ór, 5 tiya no diyo bái. Ódoro, to era añí moribo, ar madrasat zai zai lokkó lokkó házar házar tiya dibo, dinor izzot Allah. Maincóre buza goródde, ar moribo ki, ar to darsana uthi filo to saikari, ar den dila lai, duwa loi zai. Ite bottor, bottor loi zai, da ken hoite am. Añí beci dile moribo na. Te beizzot de, no der ne no der? No buzí Allah. No der ne no der? No der. No der. No sine. No der. No sine de. Etolla madrasa sine dibolla añí kissú ayat hadis loiyi. Waz gorí kiyá gorí, añí waz cúru no gorí. Añí zodi matat táki, onora fozor hon táki na? Durutto cíni na, durutto laibo. Ena hoi diri, Allah toufik dile, ar 10-15 minit hoile niriksa nai. Dua goro. En agottú bóle ekká saf gorí no. Ettu gorí ar bosi diyan. Ai, ai. Ar hoó na. Madrasa Arobi cóbdo. Dors dibar zaga, kelas dibar zagare hoó madrasa. Añárar somazot kelas dibar zaga diyan silebas, nesab loiyóre zagar partikko forók gora zar. Zede nesabor maze, silebasor maze cíkka, tamam, teknoloji, benne, engai ore hoilo. Ín farabe laga zin asé, ín iskul hoó. Duniyabi cíkka. Ar hoó de Kuran Córif fora. Ín hoó de madrasa. Etó Saudi Arabor maze iskuloró madrasa hoó, ene koume banaiye de sorkari zaga, madrasa, ínoró madrasa hoó. Ótindar madrasatul aliya, ar kissúre madrasatul rasmiya. Iskuloré madrasatul rasmiya hoó. Dors dibar zaga. Añárar decót madrasa iskul forók. Zere Kuran Córif fora za, madrasa. Alim foraile mane moidde no. Abar saiyó dola mariya. Moksod Kuran Córif foraibar. Ei niyote madrasa duniyabi dorhari jinis, hoddin dorhari. Ín foron najaiz hoddin no, dorhari. Kintu dorhari level asé. Kuran fora zeddúr dorhari, silebas, nesabi foron eddúr dorhari no, ene dorhari. Toh, iskulor fora to añí no zai. Añí to hono mastor no. Madrasa. Madrasa hare hoó? Buzí no fari. Madrasa hare hoó? Ore English sára dite hoó de Allah. Na, na, hoó de. Madrasa hare hoó? Kuran Córif fora za de. Ehón aiyó, Kuran Córif hare hoó? Hare Kuran Córif? Asarottor maze, bazaror maze dui zone hoijja bazai gelo. Iye kettún? Códor loiyóre, códor hoó de tiya no dos. Ita dibo, no dos gorí dibo, diye gorí dibo, no dos gorí dibo, diye gorí dibo. Kuran Córif dibo gorí dibo. Dibo lagi gorí, códor gorí dibo. Ore hoó de, ere hoile no óibo. Mosjid ekkán gorom asé, gorom mosjid. Ere zaiyóre hoó foribo. Hoibo. Asaror fore Aisha. Dui zon fone fone, sentar mentar. Mosjid dorozar zaiyóre hoó de, mosjidor dorozar kúlo. Kiyólla? Fúne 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 gólor goi. Óna nuwa nuwa giyó. Keénte hoódde? Óna tiyañ diyé buli hoódde tiyañ. No diyé diyé buli hoódde. Kuran dóri hoódde, en hoódde. Íte guli hoódde, añí no guli. Añí to hoódde na, añí no guli. Sódor no gole. Íte sura tai tai. Nomás foitte no guli, senta guli guli zai. Íte guli. Ete kitab duwa. Membar bole dekí de. Uggwá dawar mikká, ar uggwá sóro mikká. Íte Kuran Córif, Kuran Córif no sine. Allah de to dawar. Allah kitab dawar bana ne. En gori duwa asé de, dawar bana lagi. Lagi de ba de tu sakal de, ibane hane. Ibane lagi ne ke, ana khose mikká hote, tiya diba lagi. Ene fon mikká. Ite muk diye to duar de kya? Ose mikká hoi bole hote. Ite agi bose. Dekó, tumi mozar hote arek to tiya diya hoi. Arek to tiya diya hoi. Kya tiya? Ora hoi. Iba Kuran Córif no. Solo azab kuri uri añí hoi. Iba to buli dile sob. Iba gatte gatte usole giye to. Kuran Córif to banda kami solo are. Eta iba dawar giye dile. Sota kuma giye dile. Acha, thík asé, tare chokki asé. Kuran Córif dawar mane solo. Kya ho gaya? Solo mane dawar. Ene to beci salak lage no? Beci salak lage. Boro mon to beci salak lage. Dóngor kosor no, madrasa hote Kuran Córif fora za diba. Kuran Córif kar hoó? Alif Lam Mim. Wastullah bujjilam de. Zalikal kitab. Ó kitab, ó kitab. Zalika mani this ne that. This ne that. Bekkún get to niki mani. Haza zalika. Haza, ye, zalika, o, this, that. Kuran Córif, ye kitab, ye ne o. Atar ligile o. Atar ligile o. Naki ye? Ye. O kena? Dekte raikké de zaga hísabe, dóijjo de áte hísabe, samne deha zadde hísabe, ei kitab. Kintu iba ei no, ibar rutba, ibar martaba, ibar morjada, ibar dam, ibar mullo, ibar kimot. Ó kitab, ó, ei ki dure, rutba tan dure, istan hase, dekte hase, rutba dure. Manúic beci. Aijja dehá zar, naraye tokbir der. Hoto bondú buzar kare. Óiba asé. Óiba niba. Óiba asé, hoto naki iba asé hoto. Iba ya hore. Iyan ne dure. Óiba hoto. Há? Ibá niyot óile ki óibo? Ibá niyot no, ibá rodda, ói, soddu ture, soddu ture, homai, 6 kilomitar. Kuran Córif, ói, soddu ture, ze céc matár dure maincé lon no lon. Kuran Córif accé na de, azittú ne Allattú. Cariyo. Allattú. Azittú. Takottú, duattú, hottú, bal huwa Qur'anun majid fi lawhil mahfuz. Lawhil Mahfuzot to círik. Dure ne hásé? 6 kilomitar. Mitar no hana bade. Ita lode, ói kitab. Accé de, hottú, Lawhil Mahfuzot. Dibbe de hone? Allah, tara hoila aro diye de. Maiya bole or kitab gán asé ne, Kuran Córif. Eba aro diye de, ki Kuran Córif aro diye de na, munazzalun minallah, minas sama, minal lawhil mahfuz, la rayba fihi annahu munazzalun minallah. Allar fokkóttu diya giyé de Kuran Córif iba, ete hono sondeho nai. E kitabullah he, iba bondor fottor no, iba duniyar kitab likké de musannif ókkol, rosona goijjé likká boi no, kitab no. یہ اللہ کی طرف سے نازل کیا ہوا، اس میں کوئی شک نہیں۔ Ebbe ar kissú no sinile yó, Kuran Córif ibá Allaye diba niki? En hoile, e kitab zodi modorasat forat dóile, modorasa iyan dami óibo ne bedami óibo? Dami óibo ne bedami óibo? E modorasa iyan kitab forat de Allar kitab. Allah onor ki? کیا سمجھائے گا؟ الله ولي الذين آمنوا، الله ولي الذين آمنوا. Allah hoó de ibá imandar ókkolor bondú. Imandar ókkolor bondú, bondúr fokkóttu aiccé de. Dalil óibo, ebbe, tito, mito, ei. Allahu Akbar. Ettur hotá buli lói, ibá Allar fokkóttu aiccé de, ze Allar bondú. Hoto to Allar bondú Allah, hoóde fare, kiya, hoóde hoóde hoór, siyen siyen lador, mosjidot zai sar gulon gunjor, Allar ke kutta bida na hár. Dikké de jukti goijjé bol no fai. Allar nasar nahi hai, gór nai, bari nai. Háibar jinis nai, azibar hon nai, kissú nai. Tarfore to ekkán jinis añáre diye, وہ کیا ہے؟ يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah añáre imandar banaiye. Alhamdulillah bolo. Kissú nai, iman asé. Iyan bonduttor forman, Allah de añí onore imandar banai diyan, Allah bondú diyan forman. Bondúr fokkóttu aiccé de. Kitab ibá fora zade zagar nam. Ekdin, ehón foille ki no foille ki hobar, bekkún ki moulovi bole hotá asé né? Fúni no zani diri ocúde asé. Ó, nái. Ocúde asé de bura. Bura maiya uggwá, uggwá táke. Thon nái. Ete mobail tobail nái. Siri ekkán dilo, iye gorom nái, mare. Mare meli sabde bole mane. Douriyar gop, cóttu, pent tent fora, cosma tosma diya, solome solome tomasa, mastor madrasa. Bou mastor asé de, holomor lamagan lage. Ó lage di, babu, ki fola lei na zane. Porikká goille, ikká de na, ó lamagan boi lobo. Bottu no mane. Mastor ete mili deri no lage. Ó tin din por tai do do jo. Lamagan lota do do. Endilla mastor uggwá lok faiye buri. Ebar hoó de az serial ekkán foriso na, mastor sáb. Ke dana, ite te fori no mane. Mediyore handa sóbji dite. Sukun mane lain or mane. Hande kiya? Maita gele, era buai kono musibot hóbor hoiye, otoba kono ekkán agat hoiye, iyan Allah hande hoiye de, hande de mon buriya hande. Era buriya hande, mastor hande, maze dekí, dekí, oi tara hande kiya bor, ite ro hande. Hande ya bore giye, Kissú tuke zane de manúic aiccé. Hagos iyan loiyóre, hoto iyan ki losai, hoto iyan ki lekké hoile bole, ar boiri bole de, iba ehón ar fori mone to hoile ta hande, ar iba hande to bole añí hande di. To tumi ki hande bole ki hande de to hande di. Fori sáb de, Kúcir hóbor. 10,000 tiañ di félailam zoma, post ofisor maiddome tui faiyós né? Faile ar ekkán hóbor zana ze, tohón mobail tobail nai, in tin zai de. Tui to hánir hotá no, kúcir hotá na, tui to to sab ki. Hotá tui to kúcir hotá, hánda hotá. Hoda handi de, enten siri foribar ban no ulam. Jibon nan gelgoi. Bhagaboti hor siri belai. Ama gor ki gor. Ahe mana hom no. Duniyar hono ham no óile, serial boli no nani, sukor o nani, he zamana aiga, o sab, bohut digiri óile, bohut sokori óile, mal óile, bol óile, kono kiyá no óile, en hoi, or resi korte gele, madrasa no tai. No faila madrasa. Ekta handani cúru óibo, ekta Allah hoibo, Allah, pare je ni, ar ekta dai pore lage dite na, ene ar ghorot dake, beci Kuran Corif foraito, ar kiyal no gori, sab zone boi boi adda di di, golpo gori gori, duna ottu dukki de fan gala di, pator gori rong ya mili, ikka ikka dori dori, sekta mobail sai sai, zindagi cés gori felaiye, ek bela iyóre, ammo siyara uti cúru gori. Allah hoó de nahi chalega, Allah. Ham cés, ham cés, ar nai, madrasa nai, madrasa nai. Duniya bagi giyói. Handi boro ói. Tarikal kitab. Ó kitab. Allah bondutto bokutto cé. La raiba fi. Kuran Corif or maze ibá Allar kitab no buli en hono sondeho goredde duniyar maze hono kiya asé? Asé? Nai. En bóle bóle asé bála. Kuran Córif Allar kitab no de hoitte asé na? Nai. Ya, hotá bóli diye dó. Ehón hoitte nai, abar ehón hoitte asé. Te Kuran Córif maze cóndor nai hoitte hotá yián asé na misá? Asé. Kuran Córif cóndor hoitte na? Allahu Akbar. Cóndor nai. Hono jinis cóndor gorí mahol, foribec, cóndor gorí alamot no táki baade zodi honikka cóndor gore, cóndor óile hono zana no zai. La yu'taddu bihi. Etollá duniyar maze Kuran Córif Allar kitab no hoinna, cóndor goróinna tákileyó yián gona no zai. Mesal dile buzí zaibo, hotá ekkán dóro. Fatol fatol hobi hoó no miliya, nai umor, ar gore loko dahá zane. Mor fuaye minde ella fatol fajama dua, maiya fuaye minde ella fajama. Duniyar ekkán ditiya geli. Maiya fua honna, morot fua honna, hono cóndor asé? Uçí sódda. Ar ekbar dahá zai mosjid, ekbar gulam na giye gele hoitam, mosjid to biya bibi buli fatol bicha hor horai diye. Duizon tiyai manúic, uggwá morot fua, uggwá maiya fua. Morot fua ki buli? Dahá zar sainna buli. Maiya fua ki buli? Dahá zar luli buli. Ibá morot fua cóndor asé, ibá to maiya fua cóndor asé, no asé? Honikka zodi aiyóre hoó, tóile ibá bóle morot fua nai, ar to cóndor lage. Ibá maiya fua nai, ar to cóndor lage. Te tui ki hoiba? Ar to toré cóndor lage. Tui ki manúic? Tui ki hoó naki zon? Ar to cóndor. Tor suke dekó ne no dekó, ar to cóndor. Maiya fua morot fua cóndor ne, naki ite gom ne fua cóndor? Ite gom ne ki? Ki cóndor? Gom ne fua cóndor. Kuran Córif ore Allar kitab no cóndor goijje, iyar hono cóndor nai. Annahu la raiba fihi, iyar hono cóndor nai. Cóndor goijje, ite cóndor, ite gom ne moic. Ite manúic ne goru? Goru óile bout fozilot. Allahu adallu. Januar sori rokta hai. Kuran Pak ore zitara Allar kitab no buli hoó. Tóile kitab emne azmot wala, cóndor sára, manúic bondú fokkóttu di félaiye kitab. Fora zade zagar nam cúru cúru óiye. Ki nam? Madrasa. Uçí bid gorí diyóre, maiya fuare dehá goijjé de, imam sábore asóror baade dahái giyóre, bid gorí gorí de. E din diyóre maiya fuare dehá goijjé de kiyólla? Kiyólla óile hamne gele, ya boro gili, dami de no, dami to thík asé, ki goríbo lage, ki goríbo? Ya goríbo, ki goríbo, ki goríbo? Ki no goríbo, ki asé na? خصوصاً أبناء هذه الزمان. Gura manúic tuáre, gura manúic tuáre tinta zani. E zomanat. Kuran Pak Allar kitab, di félaiye de Allah, madrasat cíka zai. Kiyólla diyé de, bou kiyólla banaiyé de, teto kiyólla banaiyé de, gulafua kiyólla banaiyé de, hosusura kiyólla banaiyé de, قیمت هر چیز را دانی که کیست، قیمت خود را ندانی احمق کیست. Ziyán no zani, kiyán no zani, fottí zinísor dam zani. Kiyólla banaiyé, Kuran Córif kiyólla fathaiye? Allah hoi giyé, هدى للمتقين. Añára fura hadis cúru goijjí. Kuran Córif kiyólla nazil óiye de, Kuran. Rahabari kalam degeliye, rasta dekhai dibolla. Rasta dekhai dibolla. Kiyór rasta? Hár rasta? Kiyór rasta? Hár rasta dekhaibo? هدى للمتقين. Allahre dór no foitto sade maincóre rasta dekhai dibolla. Muttaki mane Allahre dórani mane. السائرين إلى التقوى. Muttaki bointo sade manúc. Keén goille muttaki bonibo, rasta dekhai dibo, hone? Há? Kurane Pake. Hone? Kurane Pake. Keén goille muttaki bonibo, dekhai dibo Kurane Pake. Keén goille muttaki mane taqwawala. Taqwawala keén bonibo, dekhai dibo Kurane Pake. Ze hono zinísor dam buzile, walar dam buze. Yián no buzo no? Ze hono zinísor dam buzile, walar dam buze. Yián mane, dólaror dam buze, dólar walar dam. Cúnar dam, cúnar walar dam buzibo. Zinísor dam loi walar dam ói. Muttaki, taqwawala banaibolla rasta dekhai dibo Kurane Pake. Taqwawala bonile, تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ تقویٰ کا فائدہ کیا ہے؟ تقویٰ کا حکم کیا ہے؟ تقویٰ حاصل کیسا ہوگا؟ تقویٰ کا تفصیلی بحث یہ قرآن پاک میں۔ Ere gori to bina bala. 9:30. Aró adá gonta baribo. Hoiyó na? Hoiyó na, udi. Hoiyó. En kamot. En lalot to oku zoruri no. Faribo mane hoile faribo, no hoile faribo. ليس بالضرورة، صلب الضرورة. Ite táikile, iín laf laf ói. Eta táikile fariba de, onora, beci mohabbot goitto, onora laf laf goré de, añára sói gele. Keu tiya. Hoóinna laf no, hoóinna laf. Tokuwawala, tokuwawala laf buzile tokuwawala laf buziba. Tokuwar laf ki? Yar fore endilla muttaki bonibolla, tokuwawala bonibolla rasta hoiya Kurane Pak. E Kurane Pak nazil goribar nam Allah. Allah, añár bondú, ki goijjé? Muttaki bonibar rasta deháibolla Kuran nazil goijjé, e Kurane Pake añáre tokuwawala keéngori bonibar deháibo. E tokwa laf buzaibo, tokwa keéngori bonibo, rukun buzaibo. Bointo saibo hone, tokwa wala bointo saibo hone. Tokwa wala buzile, bointo saibo hone, yián buzibe. Tokwa mane doron eri, doron. Manúic uggwá fuain fala di zabi bóle, muazzin azan de. Ite gir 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 hafe. Gir gir hafe. Zagói kiya? Óte hafe kiya? Óte Allah na gori, óte Allah ya, ga dóri lai. Muazzin Allah, ite gir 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 gir. Tui kiyá hoór? Hoór, hoór, hoór. None bóli, sóti nai lagani. Allah re dóra, dóra na dóra? Dóra. Itiya Allah na bóli kafir hoóde. Tui to hale uri gela uthi gela hafi. Oi gela uri gela uthi gela hafi. Muazzin azan cúru no óite tora hafi dile ki? Hoóde yá hafi de arekka ham asé. Añí koi lal bosór hoóde. Mot kái de. Foila uggwá hamani mot kái. Yar uggwá hafi de mot fúni. La mot fúni de. Uggwá dóra no. Dóra hare hoó. صيانة النفس عما تستحق به العقوبة من فعل أو ترك. Mane, صيانة النفس عما تستحق به العقوبة من فعل أو ترك. Hono ham gora foitto, no goríyore hare bila, hono ham sára foitto, no sáriyore hare bila, duni bilattún nizore basanor nam tokwa. Bibhinno báca. ويقال: الاحتراز من عقوبة الله بطاعة الله. Allar etaat hotá manonor duara Allar azabottún basan tokwa. Gorar din goitto, sarar din saitto, sare gore, gore ka fidar din no goille, sare ka goille haibo fidar. Azab duniyattú basibolla basan tokwa. E tokwa wala boniba kene? Dahái dibo hone? Kurane. Kuran ibá nazil goijje hone? Allah. Kuran ibá fora hone? Pakka ekka Abdullah ke amala do. Kuran ibá fora hone? Madrasa. Endilla azabottú basito saibo, endilla hostottú basito saibo, hone saibo? Tokwa wala banda saibo hone, basito saibo hone hoidde, hone saibo? الذين يؤمنون بالغيب. Ek nombor hotá, متقين الذين يؤمنون بالغيب. Ze manúic andakar jinisor biccác raké, íte tokwa wala bointo saibo de. Andakar jinisor biccác raké íte. Andakar jinis dehá no zar, añíyo no dekí, añáro no dekér, añíyo no dekí, añáro no dekér. En hodin asé, añáre deké, añí no dekí. Endilla hodin asé, andakar dui prokar, añáre deké, añí no dekí. Añáre deké, añí no dekí. Há. Allah. Añáre deké, añára no dekí. Asé na? Allah. Sóra, ei hoór naki beraite giyé hoór. Allah asé. Zattú Allah asé buli biccác nai, íte kiyá no asé? Íte kiyá no asé? Háfe fidattú asé. Zattú Allah asé buli biccác nai, íte kiyá no asé? Íte kiyá behaya asé? Íte kiyá niyomot solto? Hono sora soriyot, hono ain kanun, hono niyom mainto no. Duniyat dekér de, mod háileó sole, gaza háileó sole, suri goilleó sole, haram óileó sole, halal óileó sole, biya goilleó fua hoó, zena goilleó fua hoó, zin hái háile fet bóre, siri fela. Kene basibo? Allah goittó hoiyé de goráni, Allah saitó hoiyé de saáni. Cíkile foribo, goittó hoiyé de goráni, saitó hoiyé de saáni. Cíkile foribo. Ín hoiyé hoilé, Kuran Córif, e Kuran Córif fora hoilé, mazhab asé, eta mazhab asé. Ó, fanna ín foran, طلب العلم فريضة على كل مسلم وفي رواية ومسلمة. Allaré mainto sailé, Allar hotá dóitto sailé, Allar mane óiye din di baitto sailé, cíka foribo. Ki cíka foribo? This is a book. A cat is on the table. A blind man bolibo. Azab faibo kene? Basibálla azab aiyé kene? Basibálla azabottún basiba kene? Hoiyé din cíka foribo. یہ کیا ہے؟ قرآن پاک۔ Madrasa, dorkari ne bedorkari? Hó nombor? Há? Nahi, ek nombor. Nombor diya no zaibo. Madrasar cíkka dui nombori. Maincé hoó ek nombor cíkka ói madrasa no ne. Nahi, nombor sára cíkka madrasa. Nombor dile fare, nombor dile fare. Ekzon cótor maze 90 faiyé, ek nombor. Ar ekzone 100-or maze 100 faiyé, hó nombor? Fañsóttor maze hó nombor do, 100 faiyé de 100-or maze. Ene ar nai, uore 90 ar uore 100. Tóile 90 óile ek nombor, 100 faiyé de namate. Dui nombor. Dui nombor. Ite fañsóttor nombor óilo. Sorboprothom Hozorloti Marma, mor foricoy. Er bútore bála sára háli hon nai. Ei. Mor foricoy. Mor foricoy. Sorboprothom mor foricoy, hozor sára, tin nam hoi na. Er bútore bála hon nai. Dui nombor maze ki? Hozor sára, ere bála gorí na, sóre lati mari gó. Ere bóle hozor sára bála nai. En gorí gó, gorur gusto, sóolor gusto, oinor gusto, moiror gusto, motoror gusto, hoitoror basa. Bekkún gusto, ere bútore bála hon nai, nombor lagai lagai, bekkún gusto de táke. Hozor sára de sóolor gusto nombor nai. Kuranor bagor mati, oinno potomi, tammai, simpa, genne, orane, inel giyol nombor lagai no faribi, hozor sára. Kitabullah elomor nombor nai, belombor. Dana uggwá hasáhañsi táiye, uggwá 90, uggwá 80, uggwá 90, uggwá 89, nombor lagibo, hasáhañsi. Kitab ola Kuran Córif zin cíka, inor hasahasi kissú cíka de kitab asé. Ki asé? Tóile añára Mokosor dera foijjí, Western dera foijjí, Fosar dera foijjí. Akhlaki kitab, thík asé, Kuran onuzai hoto milano. Mokaba cokki ra banamayad, zange gomra eze dil bozadayad. Alel muhafaza, ayatul mukama, sunnatun qaima, tariqatun nabila, wa ma siwa zalik, fadlun bainaka. Allah. Tokwa wala bonibo hone? Allar biccác goríbo. Allar biccác aibo kene? Allah asóliyon, ekzon diyon, ki ki fariyon, cíkaibo de hone? Hone? Kurane hoó, الله الذي خلق السماوات والأرض، الله الذي هو الحي القيوم، الله الذي له ما في السماوات والأرض، الله الذي، Allah, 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 Allah. Ke Allah? Foriso dibo, Kurane Pak. Asé yalla, biccác zoma dibo, document, burhan, dolil anibo. Zattún foila zini Allar biccác nai, asé diyon Allah, nati, ita zodi hoó, Allah asé diyon, document nai, biccác nai, ita zodi hoó, o bái, en ken no goródde, en gori ki ken óibo? Akko, tui en ken no goródde? Ki, sonnán bái giyé no gorí. Bekkún só. Allah no manile, touhidor biccác no táile, Allah asé diyan no manile, suk kariyo fori gile, kobor bútore dahá zaibo, hácor moidan dahá zaibo, jahannamor garot dahá zaibo, eriyar biccác táka foribo, ande háliye biccác táka foribo, jannat dahá no za, dozok dahá no za, Kausar dahá no za, hácor moidan dahá no za, kobor bútore obosta dahá no za, ande háliye forista deke, amon kadimi, añára deke, añára deki, biccác gore, endilla biccác wala manúic tokwa wala bointo saibo. Etara foila zinis, الذين يؤمنون بالغيب. Tokwa mane gora bodi gorani, no goille sári bila, sára bodi sárani, no sárile hári bila, tor masalor nam tokwa. Ó huzur, añárar to ekkán somosya asé, añárar sinta añára gorí, ona ulta hotá hoi hoi añárar tiya gai raikkiyo, endilla ekkán zehen, onar to no guzore, no guzore. Kolpona gorór to huzur nai. Ó decor hotá no hoibo Allah. Oi, iba kottún ekku asé. Iba decor hotá no hoibo Allah. Allahu Akbar. Dec bidec, ze hono estánor hotá, somosya, muckilot pec aile, neliba kengori, obosta zanai di, bebosta gori dibo, hone? Allah. Kiyór maddome goribo? Dahái diye de Kurane. Tuñí e Kuran bad di, Kuran, ói age ze Kuran, ar mangala Suraiya, Kuran bole Kuran, iba bole noya noya hotá. Iba bad di ar nai. Bekkín ere, ar uggwá 50 moli asé, moli Gulam Suhan hoito. Ar fara ikule 50 hoó de. 50 hoó de na, ekta gori 50 hoó. Ar hondá gori. Iba sorkar te Kuran mani ki? Añí ar gori baba. Kuran mani ki hoi mi rai? An yukrima. Karama yukrimu ttu, yóto kara yukrimu ttu. Masdar óilde karama mane milon, yóto gólot milaiya. Ar karama mane fora, fora fori zade mile. Óto karama to no fora. Zake lagó de. Añí no óile to. Óto masdar, karama no fora. Fata gese, bada hondegi. Te hoódde Kuran mane Kuran. Rohingya bácar tafsir hoódde Kuran. Sób hotá Kuran, ekkán de tala dibar na Kuran. Kuran, ere ki kara korbo? Yo, Kuran itu. Yo, Kuran hoódde. Hono na de Kuran hoódde yo, yo hoódde to. Ete balot tole, hatta ari guri, ar hoso din tekko, yo hoódde to. Dek gori raite raite, fisóttu bazar dóri giyói. Bazar giyói, bazar mate ban, abar giyói. Ó dóri sombonde ekkán onora sinta goron de. Musibot, somosya. Muskilator hol gorí dóilla hon? Muskilator bebosta gorí dóilla hon? Allah. Gorí de. Kuran pakor maze. Ei, muttaki wala kene bonibo? Kuran pakor maze. Muttaki wala kene bonibo? Kibhabe? ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Kuran asé ayat. Hoççóttu keéngori basiba, gará din garani, salamot. Sarani. Kutta garani saranittú basiba. Azabottu keéngori basiba. Allah formadde, tokwa wala banaile. ومن يتق الله, ze manúic tokwa wala bonibo, ki nai? Tiya nai? Ki nai? Gór nai? Ki nai? Nai. Nai. Bol nai, songi nai, cók nai, hé tokwa. Tiya wala nai, buddhi wala nai, sójjo wala nai, kuch nahi, tokwa hai, ze manúic ottu asé, يجعل له مخرجا, ze hono muskilottú neelibar bebosta Allah gorí dibo, alhamdulillah. Allah gorí dito saile bada dóri amke. Óttu zodi ito dec hoónor hotá, ekule zaiyóre nationality hoónor hotá, ekule nizor bira hoónor hotá, kucca hoónor hotá, goru hoónor hotá, ehón ekkán somossya, hána tána tong giyói, yián keén óibo, يرزقه من حيث لا يحتسب. Somossya somadan gorí dibo, muskilotor hol gorí dibo, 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 dibo. En en zagattún háibar bebosta gorí dibo, ziín añí onor dara no loi. Añára ziín okul gorí tói háiyi, iín dara nai zara háiyi na, naki dara zara. Okul mani laf di zara okul gorí. Zobin sára zan asé? No mate. Cáhir zobin sára zan nekíbo? Há? Nekíbo? No nekíbo? Iyá to hoddin hon zobin ó. Zobin sára zan ne, zobin faile nele diyo buzón na. Zobin no táile nelibo kene no buzó. Zobin táile nele diyo buzó na. Zobin mane ki? Dán felai zaga. Ettú añí ruwa, ettú óile naga, ere matár maze sora, sorar matár maze dán. Dán age ne zala age? Há? Dán age. Dán age. Zala. Cáhir. Ki age? Zala nei to. Te zala age hobe. Zala to dán to nei de. Te ki age? Dán age to hobe. Naga. Te naga age ne dán age? Naga age. Te dán age hobe. Tobe hobe na, buzi. E afuicca hawa ni nam Allah. Afuicca hawa ni nam Allah. Iyá, hoddin buzó na? Ókkole táke, gorom maze sair bak luwa táke, bak luwa táke. Iyá, ei dhum maze kengori háiyore, sanda ói zagói, dua fori zagói. Hábar hone? Allah. Hábar hone? يرزقه من حيث لا يحتسب. Daranar baáre Allah rizik de. Age háiye ócce de daranar baáre. Zala felaile, zala diyan honikka no hoito. Kiyá? Zala dán raikké de, mara zangari uttú gol gol di fidi. Batar na mama, endilla dán hodún, fulot felai diye de tor gol, ar hon nai. Iba to buzi zaito, odi tui no buzibi more no. Fulot felai diye zala zagoi, abuijja zala de. Ere bútore soiye abuijja. Naga naga saiye abuijja, buijja ne buijja. Gura kolar de, يرزقه من حيث لا يحتسب. Tóile nelibar bebosta, háibar bebosta, duniyar tokuwar bútore. Hono wa, engori bout aile ne, Allah tokuwa, tokuwa buli, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Allah zane, maincé hon zane goribo. Allah hoódde, ومن يتوكل على الله. Asbab nai, Allar dóre, Allar dór bútore goille, Allar muttaki diya sót dile, ibare Allah somossar somadan gorí dibolla, rizikor bebosta gorí dibolla, Allah asé, Allar uore tawakkul gorí dibolla faribo, hasbo, Allah kafi he. Allattú gom no fa, Allattú zoila no fa, Allattú sohojogita mododgar no fa. Ek Allah, fare faijje goijje, itihas history hoile furaiya Kuran hadis. Ehón Allah iba asé, no bodole. إن الله بالغ أمره. Ze hono hamor céc mata foijjonto foóñsai na hon? Allah. Céc mata foijjonto foóñsai na? Allah. Hoto zone kintu ar age roti fúni bout din, aijja 8 bosór na. Allah asé mone aró beci deri na. Í hoóñtte óibo hoór deri. Onora hotá hoilé zano hoóni mare, hoóni deri deri ta hoó. Ekkán thaim thík gorí do na. Allah hoór de, قد جعل الله لكل شيء قدرا. Tuñí ki gorí no fariba? Fottí jinisor ekkán andaz. Honnán hoóñtte goríbo, Hondilla gorí goríbo, in goróya ki goróya? Hon? Hon? Háre goríbo? Tokwa walare. Tokwa kiyá hoó? Hone madrasa, Kurane Pake. E tokwa wala bonile somossar somadan óibo, háibar bebosta óibo. Ibá bor lage. E tokwar bútore kebol dhoron no, beci tofsil. Tokwa wala kengori boniba, rukune tokwa kiya hai, ar ki ki tokwar faida asé, ar to bor gori diye goi, ne badi zagoi. 2 gonta hasahasi ói giyé. Masha Allah. 18 tarik, ere fura goron tarik asé? Há? 18 tarik ere fura goron tarik asé bóle, ere Abu Dawud asé. Ar iyan foijjí de unor mani, edin insha Allah taala ar hótom ói zaibo. Bekkún zaibo. Insha Allah. 10 por. Ar madrasa diyar din to onora buzó, ehón sanda tuli dito. Odin bekkún bhangi ói zaibo, sanda tuli dito. Onora to Allah dile madrasa dorkar din buzó to, to asé na? Asé de. Diya goron de, sanda luwa goron de. Diya goron de. Diye de. Borkot Allar nam dóri dóri, huzur tanar niyome dua goribo. Añí endilla beci dua gorile, to bor gorile goi, ene kemon ajab goro. Durud shorif poro. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Ya Allah, añára sompurno sogira, kobira, zani no zani, andar kor, na goijjí guná maf gorí do, ya Allah. Ya Allah, dekón, biya, biya. Dekón, dekón, biya, biya, ya Allah. Shefaye kamela, añí Allah ne diyo, ya Allah. Ya Allah, mazlum musolman ókkol, ya Allah, sahajjo modot gorí, tarar bobiccat mustakbolore, ya Allah, nurani gorí do, ya Allah. Bicéc gorí Arkanor musolman, zun mazlum bout din óite, itarar zulumottú rehai gorí, ya Allah, moksod hol goribar, ya Allah, tarar gaibi modot goro, ya Allah. Ya Allah, bicéc gorí Arkanor zominot tara ebadot goitté de ebadotgah, madares ókkol, masajed ókkol, makateb ókkol, Allar zomin, Allar gulamir están, inore dubara abar notun bábe ebadotgah banai fán, Allah taala razi gorí están banai fán toufik dan goro, ya Allah. Ei Allah, dorkar asé de bebosta gorí de din, de niyomor bebosta asé, bicéc gorí, hás gorí, e fulan muttaki bonibolla, gora gora de ham gorani, sara gora din sarani boni, muttaki boni Allah, tokwar maiddome tor dan niyamot hásil goríbolla toufik dan goro, ya Allah. Ya Allah, madrasa, madrasar safa, madrasar zoruriyatore gaibi házanattún fura gorí do, ya Allah. Ya Allah, mahfilor maze Kuran hádis telawot gorí golti óile maf gorí do, ya Allah. Mazaminor mutabek amol goríbar toufik dan goro, ya Allah. Attiyo sozon, musolman maiya morot dur duniyattún fura giyé, kobor maze cánti táke, cánti dan goro, ya Allah. Ziyarotottún mahrum roi giyé de, añárar rishta, akareb musolman ókkol, Allah, ere telawot gora giyé de Kuran hádis, isale sowab hísabe ze hono zaga, ze hono ikká asé, foóñsai do, ya Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم.